La Divina Comedia de Dante Alighieri. El Infierno, Canto 3. Por mí se va a la ciudad doliente, por mí se va en el eterno dolor, por mí se va con la perdida gente. La justicia movió a mi alto hacedor, hízome la divina potestad, la suma sabiduría y el primer amor. Antes de mí ninguna cosa fue creada, solo las eternas y yo eternamente duro. Perded toda esperanza los que entráis. Estas palabras de color oscuro vi escritas en el dintel de una puerta y dije, maestro, su sentido me es duro. Y él a mí, como persona atenta, es necesario aquí dejar todo recelo, toda cobardía es necesario que aquí muera. Hemos venido al lugar donde te dije, habías de ver la gente adolorida, que ha perdido el bien del intelecto. Después su mano en la mía puso, con rostro sonriente me reanimó, y me introdujo adentro a las secretas cosas. Allí suspiros, llantos y grandes gritos, resonaban en el aire sin estrellas, que me hicieron llorar no bien entré. Lenguas diversas, horribles lenguarajos, palabras de dolor, acentos de ira, altivas y roncas voces, compuñadas, tumultuaban todas rondando, siempre en aquel astuto aire sin tiempo, como la arena que el torbellino aspiraba. Y yo, con el horror ciñéndome la frente, dije, maestro, ¿qué es lo que oigo? ¿Y cuál es esta gente tan por el dolor vencida? Y él a mí, esta suerte miserable, tienen las tristes almas de aquellos que vivieron sin infamia y sin honor. Mezcladas están con aquel malvado coro de los ángeles que ni fueron rebeldes a Dios ni fieles, sino solo para sí fueron. Los acecha el cielo por ser menos bello, y el profundo infierno no los recibe, porque sus reos alguna gloria lograrían de ellos. Y yo, maestro, ¿qué les es tan pesado? ¿Qué los hace lamentar tan fuertemente? Repuso, te lo diré brevemente. Estos no tienen esperanza de muerte, y su ciega vida es tan villana, que envidiosos están de cualquier otra suerte. De ellos no queda fama en el mundo, misericordia y justicia los desdeñan. No tratemos ya de ellos, mas mira y pasa. Y observando vi una insignia, que sin descanso rondaba velozmente, incapaz al parecer de detenerse. Y detrás la seguía una multitud de gentes, de la que nunca yo creyera, que tantas hubiera deshecho la muerte. Después de haber reconocido a algunos, me fijé más y conocí la sombra de aquel que por vileza hizo la gran renuncia. De pronto comprendí, y cierto fui, de que esta era la tumba de los cautivos, que desagradan a Dios y a sus enemigos. Los desgraciados, que nunca fueron vivos, estaban desnudos y molestados mucho por moscones y avispas que allí había. Sangre les regaba el rostro, matizadas de lágrimas, que a sus pies fastidiosas lombrices recogían. Y después que me di a mirar más lejos, vi gente en la ribera de un gran río, por lo que dije, concédeme ahora, maestro, que sepa quiénes son y por qué ley están forzados a transbordar tan presto a lo que en la turbia luz puedo ver. Y él a mí, las cosas te serán contadas al detener nuestros pasos en la triste ribera del Aqueronte. Entonces bajé avergonzados los ojos, temiendo a mi charla por gravosa, y hasta llegado el río hablar no quise. De aquí hacia nosotros vi venir en barco un viejo, blanco por antiguo pelo, gritando, ¡ay de vosotras, almas perversas! No esperéis ya más de ver el cielo, aquí vengo a llevaros a la otra orilla, a las tinieblas eternas, al calor y al hielo. Y tú que estás allí, ánima viva, aléjate de estos que están muertos. Mas luego que vio que yo no me partía, dijo, por otra vía, por otros puertos, llegarás a la playa, no por aquí, conviene que más leve leño te lleve. Y el conductor a él, Carón, no te atormentes, quiérese así y allá, donde se puede, lo que se quiere, y no preguntes más. Entonces se aquietaron las velludas mejillas del barquero del lívido pantano, en circundados ojos de círculos de fuego. Mas aquellas infelices almas desnudas cambiaron de color y rompieron a crujir los dientes al punto de escuchar las palabras rudas. Blasfeman de Dios y de sus padres,
de la humana especie, del dónde y el cuándo y de la semilla, de su simiente y de su nacimiento. Después todas cuantas eran se retiraron juntas, fuertemente llorando, hacia la maldita orilla, que aguarda a todo aquel que a Dios no teme. Carón, demonio, con ojos de brasas, a ellos señalando a todos recoge, asestando con el remo a quien se tarda. Como arrastra el otoño las hojas, una tras otra, hasta que la rama devuelve a la tierra todos sus despojos. De igual forma el simiente malo de Adán, arrojándose de aquel borde una por una, a la señal, como acude el pájaro reclamo. Alejándose entonces por las oscuras ondas, y antes que hayan descendido allá, ya no apretujan aquí nuevas legiones. Hijo mío, dijo el gentil maestro, los que mueren en la ira de Dios, de todo país todos aquí vienen, y ansían cruzar el río, porque tanto los acucia la justicia divina que se les torna el temor deseo. Por aquí no pasa nunca un alma buena, y por eso, si de ti Carón se queja, bien comprenderás lo que su decir quiere. En ese entonces, el oscuro campo tembló tan fuertemente, que del espanto, el recuerdo de sudor me baña todavía. La tierra lacrimosa lanzó un viento, que centelló en relámpagos bermejos, derrotando todos mis sentidos, y caí como aquel que cae dormido. Cuento narrado por José Luis Cruz García, alias El Abuelo Kraken. Contáctame a través de Twitter por la cuenta @elabuelokraken o por medio de Facebook por la cuenta El Abuelo Kraken. Correo electrónico admin@elblogdejoseluis.com.mx. Si te gustó este audiolibro y deseas contribuir de alguna forma, por favor visita mis redes sociales y coméntamelo. Hasta la vista.